BJP party khlaimani majrao samung sitra tangnairokni yago tanwi bwtharjakha BJP booth committee ni adong Rana Mohan Tripura. Tangsal horni simi kwmajak tongmani Devendra Ruaja kamini Rana Mohan Tripura. Paithago kwrak sal phungo nok ganani kaisa jubrao thwiwi leta peta khe mankha bini mang kwthwi. Kok silchamungni yasi Tipra Mothani phaising patimungno Tripurani Chomonu thanani Devendra Ruaja kamio. Kwrak sal phungo Samononi Devendra Ruaja kamio khoroksa BJP booth committee adongni mang kwthwi manmani patimungno twiwi tungphlailajak Samono amchai. Koktwmao saimanjakha, tangsal horni damchuku jorao nokni ongkhorwi thangnai Devendra Ruaja kamini Rana Mohan Tripura. Phiyaba tei nogo kiphilwi sokpailiya Rana. Hopungno bihik tei bwsa khoroktham buphano naisingmang phung aikha. Phiyaba phung aibo sokpailiya nogo Rana. Paithago kwrak sal phungo nokni kilometer 2 ni hakchalo lama ganani kaisa jubrao thwi chacha khe mankha Rana Mohan Tripurani mang kwthwi. Bini bwsakni dal bidal thaio nugwi mankha kubuk manwi bai tanmani mari. Koktwma mankheno amchaio thangwi soikha Samono thanani police. Bwtharjaknai Rana Mohan Tripurani bihikni kok silchamung BJP party khlaio hwnwi swkangni simino alka party ni kisaswk samung sitra khlainairok bono damrogwi tongmani koktwma. Aboni bagwino nokni kharwi bolongrogo thuna nango bwtharjaknai Rana Mohan Tripura hwnwi. Patimungni koktwma manwi kwrak sal diporo amchaio thangwi soikha BJP ni MDC Hangsa Kumar Tripura. Patimungno sejakmani logi logi samung sitra khlainairokno romwi soi kubui buj thumjaknani bagwi sanmung tisakha MDC Hangsa Kumar Tripura. Patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha tungphlamung. Bai, nwsaino sobo bwthak he na uansuk, nini uansuk mate. Sobo bwthak he. Tipra Motha bwthak labli. Nwsai tma. Boni se naimaya wngja. Oh, nwsai kla BJP party ni? BJP party khai bo. Oh, acha. Waisa se khari ma thuja, bolongo. Miya bazar ni phai phano? Bwthamani? Miya sombar din. Age rok bo khum kirjak. Ha? Age rok bo khum kirjak. Khum kirjak. Nung khari ma thuja. Khari ma thuja. Nugni rok khai ma tungjak. BJP party khai hinwi bono BJP party khai hinwi naimaya hinwi. Buni somo khali ma. Nung kharo buni somo yo. Nung khlai bini bihik? Ang khe bini bihik. Chwrai ma tham, chala masa bwrwi mangnwi. Thik ase. Chwng tabuk tamo para sabo? Devendra. Devendra Ruaja parago, ang oro phai kasui phaikha. Chini Bharatiya Janata Party ni kaisa karjokorta ebong chini goto baro village committee ni member, booth committee ni sodosyo, emonki mondol ni sodosyo bo tongo, pristha promukh daityo tongo. Bono tini je BJP khlaimani je ekta oporad bai, IPFT ebong, sorry, Tipra Mothani je bibhinno gunda bahini rok prokasyo je daralo ostro bai tini da bai tanwi muthuywi onnanno jaga tanwi tini oro phai, khitarwi lama kokhlai ri phaikha. Obo susto todonto khainani nangnai ebong je jara obo hai khainai borokno chwng tibro ninda khlaio, borokno chwng ekdom somorthon khaimaya, obo sompurno omanobik je bini poribarni chwrairok, chwrai bwsa bwsa bini bobiswtno chwng chinta dhara khai chini rajyo sorkar ebong Bharatiya Janata Party sorkar chwng chinta dhara khainani nai tongo. Emonki borokni poribarni je sodosyo bini attiyo sojonno chwng Agartala go mukhyamantri ni oro chwng khobor pathaikha ebong tabuk police todonto khai tongo. Obo poriskar je jeta duskriti rokno obono police greptar khainai ebong police bono susto todonto khainai. Chwngbo dabi narogo je bono susto todonto khlai dusi rokno dristantomulok sasti khlainani bagwi, jate o elakano ekta oshanti khaimani bagwi, se oshantini birudde chwng agami dino kok tisanai ebong oboni birudde chwng lorai khainai. North Tripura ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.